Salut, c'est Marco Lewis. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle chanson. Je te présente pas la ville, je te présente pas l'artiste, ni la chanson. Je pense que tu vas trouver très facilement où je me trouve et ce que je vais faire. Alors suis-moi, je vais t'emmener dans quelques rues pavées de la capitale. Viens. Là, je me trouve devant la Maison Rose, que Charles Aznavour évoque plusieurs fois. Il s'est mis des cuites, pour le citer, plusieurs fois avec ses amis de l'époque. On va remonter jusqu'au 18 rue Saint-Rustique. C'est une chambre qu'il a achetée en 1954 parce que, étonnamment, en fait, il est né dans le 6e arrondissement de Paris, où il a vécu, puis il est parti vivre à Montréal, il a aussi déménagé, il a vécu un peu en région parisienne, etc. Mais en fait, il a rarement vécu à Montmartre, le quartier dont il fait référence dans plusieurs de ses chansons. Donc on va remonter jusqu'à cet appartement dans lequel il a vécu pendant quelques années, il me semble. Et on va essayer de trouver une petite rue pour faire une chanson bien connue. Donc je me trouve tout devant le 18 rue Saint-Rustique, immeuble où Charles Aznavour a habité en 1954. Maintenant on va essayer de trouver une petite rue avec peut-être un peu moins de touristes, on est en plein mois de juin à Paris. C'est bondé, on va essayer de trouver un petit endroit qui évoque un peu le décor peint dans la chanson que je vais vous interpréter aujourd'hui. C'est parti. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là accrochait sa lilas jusque sous nos fenêtres. Et si l'humble garni qui nous servait de nid ne paie pas de mine, c'est là qu'on s'est connu. Moi qui criais famine et toi qui posais du. La bohème, la bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, la bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots contre un bon repas chaud nous prenaient une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver. La bohème, la bohème, on était jeunes, on était fous. La bohème, la bohème, ça ne veut plus rien dire du tout. La bohème, la bohème, la bohème, la bohème, la bohème, la bohème, ça ne veut plus rien dire du tout.